Pamiarsa, maosang indik kesenian jegog, penikmat seni majanten eling ring wewidangan sane kawastanin Kabupaten Jembrana. Kesenian jegog sampun dados ikon Kabupaten Jembrana tur kantun lestari daweg riin kantos mangkin. Ring Pesta Kesenian Bali PKB warsane mangkin, Duta Kabupaten Jembrana nyuguhang kesenian jegog mabarung ring tanggal 5 Juline lintang. Kalih seka nyolahang kesenian inucap inggih punika seka jegog Tingklik Saikou Niti Suara, Kelurahan Tegal Cangkring, Kecamatan Mendoyo miwah seka jegog Tingklik Sandi Suara, Desa Brambang, Kecamatan Negara. Ring asiki panggung, sesolahan makakalih seka madaging ekspresi tur gegiras mabarung sane ageng. Kalangan Madya Mandala Taman Budaya Bali, Art Center Denpasar, genah sesolahan jegog mabarung, kakausikin pangunjung PKB. Makakalih seka inucap nyuguhang tabuh saha tari kreasi. Seka jegog Saikou Niti Suara nyuguhang tabuh trungtungan kreasi mamurda Kulkul Banjar saha tabuh pategak klasik Gebyar Endeng saha tari kreasi mamurda Nata Sadu. Raris seka jegog Sandi Suara nyuguhang tabuh trungtungan Paras Rubuh miwah tabuh kreasi mamurda Brambang Murti miwah sesolahan sane mamurda Putri Bambu. Ketua Seka Jegog Saikou Niti Suara Tegal Cangkring, Komang Oka, ngicen apresiasi majeng pemerintah mawinan sampun ngicenin selah masolah ring PKB. Krama taler ageng pisan kasubakennyane antuk miarsayang seni ring PKB ring galah pungkuran pamargi PKB sigda nyangsan becik tur ngicenin selah ageng majeng seniman antuk nyolahang karya-karya terbaikipun. Khas Jembrana yaitu Jegog Mabarung yang kebetulan dari Ketua Seka Jegog Saikou Niti Suara Tegal Cangkring sangat berterima kasih kepada pemerintah kabupaten maupun provinsi sudah menyelenggarakan acara saat ini. Dan untuk kedepannya, yang mohon acara seperti ini lebih berlanjut lagi dan bisa mengapresiasi seniman-seniman yang ada di seluruh Bali khususnya dan di Kabupaten Jembrana. Antusias pada saat hari ini yang sangat bangga sekali sebagai Duta Kabupaten Jembrana bisa menampilkan jegog dengan antusias penonton yang sangat luar biasa dan sangat memukau bagi tiang dan penonton. Subrata nguningayang.